Gati abasaye na wiga abanyakinyoro banyamauro kegutoka ime ye wodi etibo ebunge ya North Mugirango bakorawa na Enoch Sagiro nigo besokelit kuri rero na gwakambu ya guchia somura ibenso munene umwiri wa Ruto asamagendro yabete kagucha kime ye county ya Nyamira ase balire basabaira chinga kecho na kobolia baraibonsi bagusi kulichinchira heli banyare kokonya abasaya mabaga yemiremo eri rabakonye kwegendelie asamagimabo Anyana bo hebaira chinga kecho na kobolio mugusi bwensi koba maega yo muraibenso muske William Ruto elina lirio ko mugusi aragendere konyora oburabo omo likitofatika digisemba norobotura sinchira yobukira Amatuko amake maega yo munene bwenze Dr. William Ruto gukura etaro yamagenderero asoro gongoro igaro wabusi etaro eyabetega guchakya amagenderero ao igorero igati abamenyi bekinyoro kya Nyamauro anene abubare abasae besokya nakogokera oburabu obwo borache gocha gusi egento kirache gukenya uchumi ya Nyamira nevichana bya Nyamauro abantu bagenderete na masomo sai etokoiranerie president yaito William Ruto mbiamono atoretere university kya Bonyoru bono ribaga abantu bakoendare banyoire university kya Bonyoru tokoiranerie mbiamono egento gya kabere echiro egento gya gatatu epara ya isinta tombe gitaru akanyebeke elami ayonsi togote ya president nera ntorochi onde sema ya kwamba vile alikuja hapa atatutengenezea STI. Asa mimi nilifurahi kwa sababu watoto wangu wanasoma Bwani University. Kwa hivyo itakuwa rahisi kuenda Bwani University, nitaingia kwa hii STI, naenda Bwani University for 1 day. Kwa sababu ninaendanga 3 days. Mama ninakaa njiani mpaka ninachoka. Kwa hivyo mwaka huu I'm so happy ya kwamba STI ikiingia, nitafika hapo Ikonge na banda naenda mpaka Mombasa Bwani University naona watoto wangu. Abanyakenyoro abaiga banyamauro imeye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango nigo barawanere Enoch Sagiro oyo oirachinga kecho na koboria abarai bonsi bagusi kubika kitabauti cyabo cyonsi ensemo ritangani na ribagerio kurarwanirira abasae banyore mirimo aho eyo barabe bagokora our leaders yentoko basabu ni nto basae nchumo to ikange musapotia antwa minto kwanza mora abeka sasa 2027 kando mora make sure kwamba abasae banyole abantombara abasae mbaro ba tikete school bagende ni school banyole washing machines tore community chinde buna abara ibande ko rusiko bako abasae none chibigabigi baba chitinga banyakora ibesera so banyole gento bakoroki banyole ndagera bakori sai ge yose to gusige program se chinchiyo ntora empowerment chiabasai ntobwate local football clubs ntora ramora yonde kurugusige oamuire ko konya ebila bya kusige ko ba chi uniform ne mipira so babe busy senjo mupira ngo kibildos abasai busy so toko basaba mora bekate interest ye personal interest kando mora tore interest ye community mo chamo chingaki echecho nigo batebire buna parabo ebagenderete komokoboko omurayo monene bwense Dr. William Ruto azoboigo baburirie omugusi bwensi komobwatisia buna enchira eyemo yokogenderera konyora magenderero gusi mora bwatisi omurayoro okuruku President William Samoei Ruto anatoletera magendero 2017 gegoika ntubwato mode amuri ntubwato yominto ekaro bwate ngombe ejirani bwate ngombe okamwa ne yawe litororia ondira tora mbego togoanza kuminyoke ejirani igokora ebere ejirani era kwa mabere ogokora ekara yawe yanyorire muri basi mata na ki bono ejirani tinogori mabere nkore nkameyani iko reporter Gatembe koroiga sekinyoro kya Nyamauro ekyo kegutuke meye wodi ya itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira Jeff Atigad Isemba